Witam serdecznie. Dzisiaj po południu szok, inflacja w USA, ulubiony wskaźnik Fed zmienia sytuację. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Partnerem tego odcinka jest dom maklerski XTB, który oferuje teraz m.in. akcje ułamkowe. Akcje ułamkowe umożliwiają inwestowanie w niewielką część akcji wybranej spółki, dzięki czemu nie tylko zwiększają swobodę w doborze walorów do portfela, ale również ułatwiają kontrolę nad inwestycjami. Więcej szczegółów w linku w opisie i w komentarzu. Bardzo gorąco to polecam. Andrzej Stefaniak. Szok, inflacja w USA, ulubiony wskaźnik Fed zmienia sytuację. Dzisiaj najistotniejszą i najważniejszą publikacją były dane dotyczące inflacji w USA. Wskaźnik PC to jest ulubiona miara inflacji, którą stosuje Fed, którą wykorzystuje Fed. No i w tym całym zamieszaniu dotyczącym wydarzeń w amerykańskiej gospodarce, danych makroekonomicznych dla poszczególnych spółek i oczywiście potencjału, jaki może się kryć za tymi informacjami, stoi także temat zmiany polityki monetarnej, bo to jest to, na co inwestorzy zwracają uwagę w średnim i w długim terminie i te dane, które dzisiaj poznaliśmy, mają taki właśnie potencjał. Wykres, który jest teraz w tle, pokazuje, jak te dane okazały się być takie jak skrajnie pesymistyczne prognozy, czyli inflacja w kwietniu zaskoczyła, była wyższa niż zakładał konsensus rynkowy. Widzimy ząbek w górę i pytanie jest takie, czy to oznacza, że wskazania, które płyną z inflacji konsumenckiej, zawiodły i nie są aż takie istotne. Co jest dla nas także bardzo ważne w analizie, to fakt, że inflacja, która jest wskazywana, była bardzo silnie powiązana z zachowaniem ceny ropy naftowej, a okazało się, i pamiętamy to bardzo szczegółowo, że w kwietniu cena ropy naftowej w ujęciu miesiąc do miesiąca była wyższa niż w marcu i być może to przełożyło się na to, że wskaźnik PC takim ząbkiem ruszył w górę. Będziemy się temu przyglądać, czy to czasem nie jest tendencja, która będzie się utrwalać, ponieważ jeżeli się utrwali, to znowu oczywiście będzie musiał rynek się znowu zacząć wyceniać inaczej aktywa. Będzie miało to potencjał wywołania następnych impulsów trendowych i będzie dla rynku zaskoczeniem. Dlaczego ten wskaźnik, te dane makroekonomiczne zmieniają sytuację? Zobaczmy, co się dzieje w pierwszej reakcji na amerykańskich obligacjach, które dynamicznie wracają na poziom 3,80% na rentowności. Rentowność idzie w górę i tendencja, którą obserwujemy na wykresie co najmniej od pierwszych tygodni maja jest kontynuowana, ta tendencja wzrostowa trwa. Rynek nie tylko boi się, że teraz te wskazania inflacyjne będą sprawiały, że będą oczekiwania rosły na kolejną podwyżkę i być może nawet następne podwyżki stóp procentowych, ale także jest podgrzewana kryzysem zadłużenia w Stanach Zjednoczonych, który to temat także jest lokalnym czynnikiem, który teraz sprawia i generuje ryzyka. Warto być tego świadomym. To, że rentowności idą w górę, jak wiemy z korelacji międzyrynkowych, sprawia także, że amerykański dolar się umacnia i na naszych oczach teraz to właśnie się dzieje. W pierwszej reakcji po danych makroekonomicznych rentowności poszły mocno w górę i amerykański dolar na eurodolarze znowu spada, czyli zaczyna się umacniać i reakcja jest klasyczna, typowa dla dyskontowania, zwiększania szans na następne podwyżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych i ten następny wykres, który bardzo często pokazuje implikowaną stopę procentową, jednoznacznie pokazuje, że te dane miały znaczenie i one zmieniają sytuację. Ten wykres, który teraz jest w tle, odpowiada tytułowi, ponieważ ulubiony wskaźnik Fed zmienia sytuację. A dlaczego tak jest? Nie tylko bardzo silnie rośnie prawdopodobieństwo, że do lipca będzie następna podwyżka stóp procentowych, ale także zobaczmy, jak w te 15 minut po danych makroekonomicznych zniknęła pierwsza obniżka stóp procentowych do końca 2023 roku. I ta zmiana sytuacji, która została określona w tytule tego filmu, dokładnie odnosi się do tego, że wyparowała po tych danych jedyna obniżka stóp procentowych wyceniana jeszcze dzisiaj rano w Europie, w Stanach Zjednoczonych. No i to jest pewnego rodzaju game changer. Warto zwrócić uwagę, że zmienia się pole gry i ono znowu zaczyna sprzyjać amerykańskiemu dolarowi,
sprzyja temu, żeby dalej podnoszone były stopy procentowe. Oznacza, że te dane, które dzisiaj poznaliśmy o inflacji, są szokiem, ponieważ zwiększają prawdopodobieństwo kontynuacji tendencji na wzrosty stóp procentowych, a rynek wcześniej tego nie wyceniał. Od bardzo wielu miesięcy już nie było więcej podwyżek stóp procentowych niż ta majowa, dlatego też jeżeli rynek naprawdę będzie się koncentrował na następnych podwyżkach stóp procentowych, aktywa, różne klasy aktywów będą musiały się do tego dostosować i jest to oczywiście czynnik zwiększający presję na to, żeby pozbywać się ryzyka, więc te dane, które dzisiaj sprzyjają umacnianiu się amerykańskiego dolara, są też teoretycznie negatywne dla indeksów giełdowych, negatywne dla ryzyka. Surowce powinny być sprzedawane, Bitcoin powinien być sprzedawany i rynki emerging markets także powinny tracić na wartości. Taka powinna być teoretyczna interpretacja tych danych, które teraz już wpływają na zmianę percepcji tego, co ma się stać w Stanach Zjednoczonych na stopach procentowych. I zobaczymy dzisiaj, jak zareagują indeksy giełdowe. Czy one naprawdę się przejmą tym, że ten wskaźnik był wyższy i że zmienia percepcję tego, jak inwestorzy oczekują zmian w polityce monetarnej Stanów Zjednoczonych. Tutaj dodatkowo na rynku akcyjnym mamy do dyskontowania cały czas fantastyczne wyniki Nvidii i perspektywy na kolejne kwartały. Dlatego też popyt na ryzyko wczoraj zaatakował zwłaszcza spółki technologiczne. No i pytanie jest takie, czy dzisiaj dowieziemy, ponieważ tworzymy świece tygodniowe, te zamknięcia, które jednak nie będą takie wyraźnie prospadkowe. Jeżeli dzisiejsza sesja na indeksie Standard & Poor's będzie spadkowa, to będzie to zła wiadomość dla ryzyka i będzie sygnalizowała, że końcówka maja może być negatywna na indeksach giełdowych. Natomiast jeżeli te dane, które dzisiaj poznaliśmy, będą zignorowane, obawy o to, że kryzys zadłużenia będzie się rozwijać w Stanach Zjednoczonych, także będą zignorowane, no to będzie to wyśmienite paliwo do rozwinięcia następnej fali tendencji wzrostowej, która płynie ze spółek technologicznych i na tym wykresie widać ewidentnie, jak bardzo teraz te spółki technologiczne od samego początku tego roku są pchane w górę. Indeks Nasdaq rośnie już o grubo ponad 25%. I w tym miejscu zachęcam do specjalnych materiałów, które są poświęcone teraz sztucznej inteligencji, są podlinkowane tam na dole w opisie i w komentarzu. Odnośnie sztucznej inteligencji warto się zapoznawać z wszystkimi raportami, żeby poznawać, jak inwestorzy teraz interpretują te wydarzenia, które się dzieją na naszych oczach. Przypominam, ten raport jest podlinkowany tam na dole w opisie i w komentarzu. Kolejnym niezwykle interesującym i ważnym czynnikiem jest ten kryzys zadłużenia. I na następnym wykresie widzimy, jak zachowują się rentowności tych obligacji, które będą zapadały w kolejnych dniach i w kolejnych tygodniach. Widzimy, że rynek, obligacje, które zapadają 1 czerwca, bardzo dynamicznie przecenił w ostatnich godzinach, że rentowności sięgnęły nawet 7%. W ostatnich dniach, podczas ostatnich godzin nawet zaczął lekko kupować, natomiast najsłabiej zachowują się te papiery o zapadalności między 6 a 15 czerwca, więc wygląda na to, że to jest ten termin, na który rynek teraz zwraca szczególnie baczną uwagę i na czym będzie się koncentrował. Dlatego też jestem też ciekawy, jak temat kryzysu zadłużenia będzie uwzględniany w wycenach. Kolejne dane makro, które dzisiaj poznaliśmy, to były zamówienia na dobra trwałego użytku. W kwietniu były one lepsze i to wyraźnie, były zbliżone do skrajnie optymistycznych danych makroekonomicznych. I pytanie jest też, czy będą one uzasadnieniem potencjalnego optymizmu, który się pojawi na szerokim rynku, nie tylko na spółkach technologicznych, dlatego będę do nich także przywiązywał dużą wagę i rynek oczywiście także patrzy i zastanawia się, jaki będzie odczyt danych z rynku pracy za cały maj, ponieważ jeżeli będzie słaby, znowu pojawią się głosy o tym, że amerykańska gospodarka wchodzi w recesję. Europejskie spółki generalnie zachowują się najsłabiej. Widzimy kształt świecy tygodniowej na DAX-ie. Nieudana próba wybicia nad maksima wszechczasów tworzy świecę tygodniową o bardzo negatywnym korpusie. Jeżeli dzisiejsza sesja zakończy się na minimach, bądź też bardzo blisko minimów,
to część inwestorów może zacząć panikować w kolejnych dniach, warto być tego świadomym, a najnowsze prognozy dotyczące wzrostu gospodarczego krajów G7 pokazują, że to właśnie w Niemczech ma być recesja spośród tych wszystkich najważniejszych gospodarek. Umocnienie amerykańskiego dolara i wzrost rentowności to jest czynnik, który jest znienawidzony przez inwestorów na rynku złota, więc nie dziwmy się, że cena złota zaczęła spadać. Jeżeli dzisiaj cena miedzi utrzyma się poniżej poziomu $8000, to będzie to czynnik, który będzie sprzyjał temu, żeby wyprzedaż ryzyka na indeksach giełdowych miała miejsce. Na chwilę obecną mamy powrót na ten poziom, więc walka o ten ważny poziom cały czas trwa. Ropa naftowa stara się utrzymać nad $70. Moim zdaniem ten poziom jest cały czas w grze i jest niezwykle istotny. Pewnego rodzaju szanse popytu jednak są, ponieważ jesteśmy cały czas nad tym ważnym poziomem. No i Bitcoin, pytanie jest, czy utrzyma się nad średnią kroczącą 200-sesyjną. Jak widać na wykresie, ta średnia na wykresie tygodniowym ma ogromne znaczenie dla inwestorów. Można się z analizą techniczną zgadzać bądź też nie, ale te wskazania są przez inwestorów bardzo często odbierane bardzo poważnie, więc każde przełamanie tej średniej będzie sygnalizowało wielką słabość popytu na ryzyko. I teraz czas na polskie aktywa. To, że euro-dolar próbuje sygnalizować umocnienie dolara, to jest negatywna wiadomość dla złotego, ale jak widzimy, kształt świecy tygodniowej jedynie sygnalizuje wagę wsparcia 4,48 na euro złotym, natomiast te wydarzenia na rynku euro-dolara jakoś nie chcą doprowadzić do silniejszego osłabienia krajowej waluty, a to jest ostrzeżenie. Mamy na polskich obligacjach powielanie schematu obserwowanego na amerykańskich papierach, więc nic tutaj nowego się nie dzieje, a polskie akcje zobaczymy, gdzie dzisiaj zakończą tydzień. Jeżeli się uda zakończyć nad styczniowymi maksimami, to świeca, którą widzimy na wykresie, będzie miała jednak charakter prowzrostowy, natomiast każde zamknięcie poniżej, a zwłaszcza na tygodniowych minimach, będzie sygnałem, że jest ogromna szansa na wywołanie jakiejś większej korekty spadkowej na warszawskiej giełdzie. Warto być tego świadomym. Drodzy Państwo, i w tym miejscu jeszcze raz zachęcam do tego specjalnego materiału podlinkowanego tam na dole w opisie i w komentarzu odnośnie sztucznej inteligencji. Warto się z tymi materiałami zaznajamiać, żeby wiedzieć, jak rynek uważa, co się może wydarzyć, jakie mogą być implikacje i konsekwencje sztucznej inteligencji w wynikach spółek, w gospodarce i dla każdego z dnia. Przypominam, ten raport jest podlinkowany tam na dole w opisie i w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, i widzimy się i słyszymy dzisiaj, poniedziałek o poranku. Wszystkiego dobrego i życzę dzisiaj dużej dodatniej stopy zwrotu. Pozdrawiam. Jeśli uważasz, że moja praca ma sens i jakoś Ci pomogła, to pod filmem kliknij w podziękuj, a potem kup i wyślij mi premię. Bardzo dziękuję za docenienie. Andrzej Stefaniak.